Durante diskusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, mosu surpreza, deskonfia instituisaun Estadu balun, liuliu instituisaun ne'ebé halo jestaun ba patrimóniu Estadu falla hala'o sira-nia knaar. Peskizadór Judicial System Monitoring Program, José Luis Oliveira Sampaio hato'o observasaun ida-ne'e ba jornalista Timor Post, hafoin partisipa Enkontru Jerál Anuál 2025 iha salaun São José Katedrál, kinta-feira, loron 20 fulan Novembru tinan ne'e. Nia dehan, deputadu sira levanta iha uma fukun Parlamentu Nasionál, hafoin debate Orsamentu Jerál Estadu 2026, iha faze jeneralidade, katak karreta patrimóniu Estadu nian barak mak xave lakon hotu, maibé la foti asaun disiplinár no la halo investigasaun. Tanba ne'e, JSMP konsidera ida-ne'e hanesan surpreza ida, tanba instituisaun Estadu balun deskonfia la halo sira-nia funsaun ho di'ak, falla halo kontrolu no jestaun ba patrimóniu Estadu. Surpreza ida ba ita. Surpreza tanba instituisaun Estadu ne'ebé iha knaar, iha responsabilidade atu halo jestaun ba patrimóniu Estadu sira, falla atu hala'o sira-nia knaar. Buat ne'e la'ós kestaun ba ida kompleksu boot liu, tanba ne'e kestaun administrativu, kestaun jestaun de'it. Tanba sá mak responsavel sira be iha diresaun patrimóniu Estadu ninian, la iha kbiit, la iha orientasaun, ka diresaun ida klaru. Oinsá mak halo jestaun ba rekursu ne'e tanba ne'e halo parte ba sira-nia knaar loroloron nian. Se ita iha tiha instituisaun ida, diresaun ida ne'ebé nia knaar atu matan ba patrimóniu sira ne'ebé destaka iha ne'ebá. Mak depois falla, ne'e pergunta boot, sira-nia servisu loroloron ne'e saida. Entaun, ita hanoin importante liu mak atu haree responsabilidades iha internu instituisaun ida-ida, iha kontestu diresaun jestaun patrimóniu Estadu nian. Atu nune'e sira bele haree mekanizmu ne'e fallansu ne'e to'o bele xave sira bele lakon hotu. Mak depois ne'e maka ita haree se iha husi be fallansu sira ne'e lori prejuízu ba Estadu, ne'e be órgaun sira seluk hanesan KAK bele envolve. Mas ne'e sei iha be dentro de responsabilidade administrativu no jestaun interna husi kada instituisaun. Enkuantu Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valentim da Costa Pinto, konsidera ida-ne'e problema sériu no presiza loke prosesu investigasaun ba kazu ida-ne'e. Razaun tanba karreta sira barak la funsiona no kontinua avaria no ekipamentu sira-ne'e lakon hotu. Ida-ne'e hatudu falla iha responsabilidade. Buat ida urjente loos, ne'ebé ke bele halo, permite instituisaun sira ne'ebé ke iha knaar halo investigasaun, liga ministériu sira, bele halo ida-ne'e tanba sá maka karreta sira-ne'e la funsiona. Kontinua avaria. Nia ekipamentu sira ne'ebé lakon. Ne'e hatudu katak ita falla responsabilidade ministériu sira hotu-hotu, iha karreta sira-ne'e tanba sá maka la uza. Mas ita iha tinan-tinan ita nafatin tenke uza karreta, uza osan hola karreta foun. Ne'e buat ruma ne'ebé ke la'o ladún di'ak ona, entaun tenke investiga. Para ita bele asegura didi'ak kona-ba efisiénsia no efikásia ba patrimóniu Estadu sira-ne'e ho di'ak. Ha'u hanoin ne'e diresaun patrimóniu Estadu, ha'u hanoin bele halo buat ruma kona-ba ida-ne'e, para bele hatene tanba sá karreta ne'e aat, nia xave sira lakon ka nia sasán sira tanba sá maka nia sobu lakon hotu, ne'e tenke responsabilidade. Ita halo investigasaun. Ba ministériu sira karreta sira tenke halo investigasaun. Para bele define tanba sá maka situasaun sai hanesan ne'e. Tanba kuandu la iha maka tinan-tinan ita bele proposta osan depois de duplika sasán sira-ne'e, la ho sentidu efikásia. Ita kontribui ba despeza Estadu ne'ebé ke la útil. Ne'ebé ha'u hanoin ami permite para bele halo investigasaun. Tuir nia, presiza iha kontrolu ba patrimóniu Estadu nian, atu evita kada tinan labele husu hela de'it osan hodi sosa karreta foun. Antes ne'e, deputada husi bankada Fretilin, Lídia Norberta dos Santos Martins levanta deskonfia Diretór Jerál Patrimóniu Estadu uza osan Estadu hodi halo manutensaun ba ninia karreta privadu. Governu halo esforsu boot hodi sosa karreta Carry 11 iha governasaun anteriór. Maibé karreta sira xave lakon hotu. Mais la iha investigasaun, inklui karreta Estadu barak hetan xoke. Nafatin la iha investigasaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão rekoñese mosu problema iha patrimóniu Estadu. Maibé governu kontinua buka hadi'a erru sira ne'ebé mak iha. No nia parte mós agradese ba deputada Lídia Norberta dos Santos Martins nia intervensaun ne'ebé toka asuntu ida-ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.